Ya morning guy mumeze mute? Ive nakavashitiye maze igihe kinini ntakora, ariko ndagira ngo mbabwire ko uyu munsi naje. Rero ibintu tugiye gukora ni agatangaza. Ngiye kubabwira man ingoma eshanu ziri guhatanira ibihembo muri uyu mwaka mu Rwanda. Ingoma eshanu ziri guhatanira ibihembo mu Rwanda muri uyu mwaka. Sinzi icyo wenda muri buvugeho, ariko comment zanyu zirakenewe, ndebe nimba ari byo cyangwa se atari byo, nimba se niba munanankurikira cyangwa mutankurikira. Ingoma ya mbere, ingoma ya mbere mwagira amashu mwese. Reka dore ku ngoma ya gatanu. Ingoma ya gatanu bayise confirm ya Dani Nanone. Muraje muyirebe mukaya. Yo, Dani Nanone. umutima ubishatse umubiri ntiwabishobora, nguciye inyuma imbabazi sinazikumbura, dutandukanye nagumana nagusengera, uwagutsindira njye ubanza namugurira. Yo, hey baby girl how you doing, I just wanna know what's poppin'. Iyo turi kumwe biba ari short time, suguharara ngukunda full time, big time I'm a good vibes. Ukimubona uzana goosebumps, suicide afite full size, mu myaka ijana wamubona 2 times. Nizere ko umeze neza mu mbebe, ujye umbwira biri mu nshingano zanjye, nicyo ukeneye se ngo nyikongere, mfite kaje utwo tubazo nitwongere. Unsabye ideni ry'ubuzima nagukopa, umfungiye mu mutima sinatoroka, nagutaka sinagutasa sinagutuka, mbogege zose nabroka. Bavuga yuko nsigaye bishobora, gusa nyine nakundi nabigenza, undutiye ifeza utuma mera neza, and we get them jealous. Dukomeze. Ingoma ya kabiri, turabyishe di. Twari turi ku ngoma ya gatanu. Ingoma ya kane bayise mufore ni iyihe? Mufore. Ingoma ya kane bayise bana niyo ngoma ya kane iri kubikora bigacika muri iyi minsi. Ingoma y'abasore babiri bacu aribo Chris ndetse na Shafi wibera muri Amerika, nizere ko yabashimishije cyane. Iyo niyo ngoma ya kane. Abantu benshi muri muzika ariyo ya mbere, mwibaze iya mbere ni iyihe? Ntekereza wowe my love, kuba uri n'ingeso ntavaho. Girl, I want to be your Romeo, I can't wait to marry you. Toi mon bébé, ukuri simbeshya, 24/7 utuma mbaho neza. Toi mon bébé, ukuri simbeshya, I just wanna be there for you, for you. Kuva wazuzi manu utamu, iwabara na mambo, shida zako nizo zangu baby. Ndagukunda ngakwirata, nanumwe ngasama maurisa. Girl, I wanna be your Romeo baby, cause I've been waiting, searching, loving, now I'm lucky. Nizere ko yabashimishije ingoma ya kane bana. Ingoma ya gatatu kunimeze rero.
ingoma ya gatatu bayise Mufore ni iyihe? Ingoma ya gatatu niyo umuhanzi bita Mufore. Reka mbakomeze kubabwira gukora subscribe kuri Venakavash TM. Utungutu tuntu nitwo nzajya mbahereza buri munsi, nizere ko tuzajya tubashimisha. Ingoma ya gatatu niyo tugezeho. Ingoma ya gatatu bayita Izina ya Bruce Melody. Bruce Melody ari mu kazi muri iyi minsi, mwibuke ko ari gukora ibitabo muri Amerika hose. Niyo yaje mu myanya 5 ya mbere muri uyu mwaka. Yeah. Amour, dans mon cœur j'ai réalisé you deserve my name. I wanna spend all my time with you, I don't want you to leave, yeah. I guess you have seen the way I'm craving for your lips. Craving for your lips, yeah. It is the season of laughters. No matter when you're with me, girl. I used to call you the queen of vibes. Oh, that's who you are. It is the season of laughters. No matter when you're with me, girl. I used to call you the queen of vibes. Oh, that's who you are, yeah. Abajya bati se uramuja amakozi igisokozo mu bwamwemeze bitaka na gatse kanye nta birenze. Bo ingoma ya kabiri, ingoma ya kabiri uturutse inyuma ni ingoma y'umutipe bita Mico the Best. Inanasi niyo iri mu kazi muri iyi minsi, iri kubica bigacika nayo. Reka nizere ko irize kubuza kubashimisha. Ndaje turebe ingoma ya mbere, ntimugira aho mujya nubwo agasokozo kanje kavuye. Ndaje ngasubizeho mu kanya. Nsitsa man. Okay, now you say good. nikoreye nakeya zanjye zifite potential sibye igihe wakwinanirwa ubundi buri munsi ndi tayari hagize umuntu wakutacinga walayi nanjye nakwatinga banumva tutashyiramo agapoze kurakoma ngomba mbaye boss reka tuve ku itara tara mwereke uko twicara tara sinatuma ubataya taya cyangwa se ngo ube bowan tumunyenga wowe komeza n'ibyawe tubihonda n'ibyawe byuzi ibyawe n'ibyawe byuzi ibyawe ukabibona hasi twasangira nasi atakema banasi upandira banari sinkureshye nasanze uri bon irya kuri pome nataye amatungo. Nizere ko indirimbo enye zishize zabashimishije. Reka tujye ku mwanya wa mbere. Umwanya wa mbere turasanga ingoma y'umutipe bita Bruce Melody ari kumwe na Shaggy, remix ya Funga Macho. Ndakeka yarabashimishije mwese, mwarayikunze cyane na n'ubungu biracyakunzwe. Niyo ndirimbo yabaye iya mbere kuri playlist yakozwe na Venakavash TM. Comment zanyu zirakenewe nimba ari byo cyangwa se atari byo mukankosora, ariko ndakeka izo ari indirimbo 5 ziri kugakora muri iyi minsi, namwe nizere ko zabashimishije. Ciao bye bye, ndabakunda ni Venakavash TM, tuzasubira ubutaha. Nyabona ntimwibagiwe gukora subscribe. I love you too. Baby, stop where you are. Take it easy for you, take it too
Shaka Kotujana. So I made it out the door. I think I should leave, yeah. And now she dancing, what a tease. She bout to make me sweat, know what I mean. Richa mukwere kama nami. This chick is bad, that's for real. I close my eyes when she's around. I close my eyes when she's around. She blow my mind when she's around. Nafunga mash when she's around. Close my eye them. Lock on me eye them. Hey. Lock on me eye them. Chill bang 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 bang. Lock on me eye them. Right. Girl, me love your figure and your perfect design. Top shelf kitty, yeah, you're certainly fine. All up on my mind is how I can make your mind a gentleman thing, so me not cross the line. Car it's like she control me.